Ngatho cia mwanya muno ni gucoka na ndirehoka no urathie na mbere wega. Bernice akoretwo guku bururi-ini for some time now, na andu ni makoretwo makienda kumenya ivato ni mari macamania na Samidoh since oke Kenya. Bernice no ukoretwo agiikarania na Ede na ciana ciao na Samidoh kuri America since the day Samidoh aumagaririe Ede na ciana in the airport thutha wa maundu kuonekana guthukana muno guku Kenya. Riu Bernice ni aroka kuhahura team Karen thutha wa gushare mbica ici na gutariria uria maundu makoretwo gatagati wake na Samidoh since agiuke guku Kenya. Tutanatenderithia ici makiria tikira tugucokeria ngatho cia mwanya muno ni undu wa gwitikira kunyitanira na ithui hingo ciothe twa post video niguo ukamukira ndeto mwaki iria irakiyumiria guku nenda-ini. Bernice thutha wa gugiikia mbica ici ni agikorwo agicokia ciuria akoretwo akinyugutirwo muno ni followers zake makienda kumenya kana hihi they have met na Samidoh since oke guku Kenya, kuona Bernice ni agikoretwo for some few weeks in the country kuria agikoretwo akirutithania wira na makambuni ngurani. Na niho Bernice akorwo agiposti mbica ici akionania ati fiu ndangiracokire America matacamanitie kana kuonana na Samidoh, kuona over the time ni akoretwo akiuga ati Samidoh ni family na gutire kauru na kanini kare between the two of them. According to these photos iria Bernice agikorwo agishare ni ukuona Karen ni aragikorwo agiikio nja and yesterday during this time iria akiuga ati mbica ici ni cia muthenya wa ira on Tuesday. Karen Nyamu was very busy na ni aragikorwo agitrend muno guku nenda-ini na mbica ta ici aragikorwo agiposti, na ni kuona during that time Samidoh na Bernice ni rio maroire kanya na maragikorwo makimit hamwe na some of their family members na maragikorwo magispend time together. Na Bernice mwena wake niwe wagikorwo agishare mbica ici. These are some of the comments iria mashabiki magikorwo magiikia thutha wa kuona mbica ici Bernice agikorwo agishare, most of them noting ati tabia maragikorwo makiona kuma kuri senator muthenya wa ira no ikihotekeke gukorwo iraumanire na kamucamanio gaka. Gukinya icio hau, thengio muno for making time kwirorera video citu. Tucamanie in our next one.